Günaydın. Güne erken başlayanlara selam. Bugün biraz yalnız kayacağım. Ben çekim için bizim ekip farklı bir yerde. Ben de yalnız takılıyorum. Mustafa'cığım yok. Bindim, gidiyorum. Bir alamete gidiyoruz, kıyamete demeyeceğim. Çok eğlenceli, ben çok seviyorum kayak yapmayı. Bunlar da taşıma araçları. Kapalı olanlar var, bir de böyle kayarak gittiğimiz var. Çok daha keyifli. Size arkadan iten bir güç var ve onunla birlikte ilerliyorsunuz.